Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Itiag na mga oras na ikakabsat, alas 5.53. Itiag sapa, kumusta? Itiag sapa tayo ikakabsat. Aya, mabalin sigurong kada kayo nga nabanbanuganan nga agur-uray, yung kunada nga super typhoon nga magyaman tayo kakabsat. Aya, taawan, iti nagbalbaliwan, iti panawan tayo. Kasla summer lang tati kinapudot na. Magyaman tayo lang tayo iti Diyos na hantayo nga nasagrap, hantayo nga na-experience dahil kung kunada nga super typhoon kakabsat. Kumusta? Iti agsapa tayo, iti dahi tingal daw, mabaling nga kada kayo iti nakaigam iti kape. Aya nga naka-focus, naka-concentrate nga agdingag iti dahi tingal programa. Baga kayong kakabsat, into na i-concentrate mo, iti agdingag ikarisa sa uti apo, amok ken patsyak nga adda iti maalam, kat na adda ti mabalin mo nga masakdo iti dahi tingal programa kakabsat. Kada kayo kakabsat ngagtartarigagay, makipagpaset kayo iti dahi nga programa kat sinanamaak nga adu digay kasla between nga maalayo kakabsat maadal tayo iti dahi nga gundaway makipagpaset dahi nga programa ti aksapan at non iti namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti dahi nga istasyon 1143 DZMR Santiago City tinarag sa kamangkabkablao kada kayo iti aldaw iti Martes Lawrence Salazar. Padang atao ket tinakaayaten ket gulib ken ranggas diin na ipaay saan ka maglitay umisem kalaen tasya di mamay ayat ken ka nukaringaken ka ket indan maumak nagbaling nga ubaw ken kinabareng-bareng at daak sipay mo awatem tuima dasya di mamay ayat ken ka kempuman dirikrigat sanaang ken langgas umawat ka kanya ket yabto agbayag tasya ispanen ka masarap kang ragsak lusyak tika ayaten nabalik yabiyag din kantug nuden ket tunggal kanito at daak sibay mo tasya di mamay ayat ken ka kempuman dirikrigan sandaang ken ranggas umawag ka kanya ket yagto agbayag tasya ispalen ka. Alawan kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta iti Dios iti mga ayat kenyak kangka ken kada tayo amin kakabsat. Well, sakbay man nga dinggan tayo dati awin basahan tayo iti mensahe ti Apo iti sasao ti Apo kahit kuman nga kablaawan. Aya de may nga nasingpet nga manong ko
Anang amano ko, pastor ko, ken pag-ibkasan, iti karirik na. Pastor Nemi, agkanas, good morning mat kini ang ati Mel. Among agdingdingig da iti da ito nga gundaway. Well, kahit kuman nga makipaglukat kay Kabsat, ijay libro iti Lucas, Kapitulo 10, versikulo 25, aging gana iti 37. Kung ana, timakder iti may sa maestro iti linteg, tapno suuton da ni Jesus. Maestro, sinaludsud na. Anya ti masapol nga aramidik, tapno magunod ko iti biyag nagnanayon. Anya iti nailanad iti linteg, kinuna ni Jesus. Anya iti panagawat mo. Ayatem iti apo a Diyos mo, iti amin na pusom, iti amin na kararuam, iti amin na pigsam, ken iti amin nga panunot mo. Kat ayatem iti karumam, akas iti bagim. Insungbat mo't iti maestro iti linteg. Husto iti insungbat mo, kinuna ni Jesus. Aramidom daytoy ket agbiag kanto. Ngam kayat iti maestro nga ikalintegan iti bagina, isut gapuna, ang nagsaludsod manan. Kini Jesus, siya asino iti karubak. Simungbat ni Jesus, at damay sa atao ang naggapu Jerusalem, kat sumalsalog, amapan iti Jericho. Sinanib dagiti tulisan, inalada amin, nga addaken kwa na agraman bado na. Kinabkabil da sa da pinanawan, adandanin matay. Nairanamot as sumalsalog sa diyay, iti may sa apadi. Idi makita na day di lalaki, linisyan na kat intuloy na itinagna. Si malog mo't sadya iti may nga Levita, inasitgan na iti lalaki kat kinita na, linisyan na kat intuloy na itinagna. Ngam limabas mo't sadya iti may nga Samaritano, ngagbibiyahe idi makita na iti lalaki, na asyan kinkwa na, inasitgan na kat sinapsapuan na dagiti sugat na iti lana, ken arak sa nabinidbudan ida. Insakay na iti bukod na nga animal kat impan na, iti may sa pagdagdagusan amang taripato keng kuana. Kabigatan na nangala iti dua apirak kat inted na iti agpadpadagos. Taripatuam kinuna na ken kuana kat into nagsubliak bayadak to amin nagastom. Kinuna nang ni Jesus iti kunan nang ni Jesus iti panagkunam. Siya sino kadagiti tallo iti pudpudno a karuba dagiti tao nga sinanib dagiti tulisan. Verse 37, day di na nga asiken kwa na, insungbat iti maestro. Iti lintag, kinuna ni Jesus, inka nga rod kit kastamot iti aramidem. Well, iti apo, iti madaydayaw, iti dayto nga gundaway, iti mong bendisyon kada iti nga sasaan na. Anya ti kaya nga saon niya, kaya kaya't nga saon kaya kapsat yung kunatay nga compassion. When no asit English, iti asikit, iso dayay panaki sagaba, tayo iti sabali, kasi lang ay dayay, hantay lang ibagbagay ikarkararag ka, amok ta marikriknam, no? Ajay, padaasan tayo man nga ikabil dati karirik na tayo, ijay karirik na da kamsat. Kaslakas iti asi, nabiling nga elemento, iti panakikadwa, nasulsurok pa'y, ngam iti panakirikriknam. Iti asi, para iti sabali. Kat masapol nga adda iti dayta nga kasasaad da, ken makipagsagaba ka iti adda nga sakit na, ut-ut ken marikrik nada. Kasi kakabsat. Kat, amo yung kabsat, iti in-publish ni Noah Webster, libro na nga, An American Dictionary of the English Language, iti 1828, kasto iti panangipalawag na iti sao nga compassion, when no asi. Panakipagsagaba iti sabali, may isa nga nasakit, nga panakipagsagaba. Kaya, nagpintas kakabsat, ikay papanan na. Ngayon, very challenging ka datayo. Ket kasa panangi palawag na kadayta nga kay papanan, may ibasar iti may nga bersikulo, iti Lucas mat kakabsat, iti Lucas Kapitulo 15, bersikulo 20. Nga ko na adayo pa'y laang iti balay, iti nakita na iti ama na asyan iti ama, ket timaray asim mabat iti anak na, inapungol na, sana inagkan. Parangarang nakadayto nga bersikulo kakabsat, nasursurok pa'y, ngam iti panakariknana iti asi. Saan lang kakabsat? Nga may isang emosyon nga ngam nasursurok pay ngam iti panangay ay na iti may isa nga tao nga adda iti riribok iti Biblia iti biblical compassion ket kastay kakabsat marikna wenno makitam iti adda nga parikot na matignay ka kadayta nga parikot kadayta nga kasapulan mapan kakadayta nga parikot, masapul makibiyang ka, aging gana nga masulbar dayta nga parikot. Ket tulungam ida, aging gana iti mailap awda, kadayta adda nga kasasaad dayta nga tao. Ket mairagpat mo, iti nangat nga to nga libel, iti panagbiag.
Makita tayo dito kakabsat iti na nadumadu mga lugar iti panagbiag ni Jesus di adda pa isuna di da isuna dito daga. Iti Matthew kapitulo 4 versikulo 14 iti makita na dagiti adu at taon asyan kadakwada ket inagasan na dagiti masakit da. Nagkaroon iti na compassion, awa, asi kadagiti tao iti nakita na nga adu ti agsagsagaba. Iti verse 15 kakabsat, chapter 15 iti libro iti Matthew kapitulo 32, nya ko na maasyanak kadagiti at tao talong aldaw dan dito yan ko ket ita awanan iti kanenda jak kayat apagawidon ida asibibisin amangan no matalimu daw da iti dalan. Idi nga nasabat ni Jesus iti duwa bulsek nga lalaki iti Jericho. Mabasa tayo mat kakabsat iti libro iti Matthew kapitulo 20 versikulo 34. Nya ko na naasyan ni Jesus kadakwada ket sinagid na dagiti matada dagos ang nakakita da. Iti Mark chapter 1 verse 22 to 41 iparang na iti kapintasan nga pakakitaan iti sao kakabsat nga asi para kina Jesus. Iti verse 40 ko na ada lalaki ng agsagsagaba iti kukutel na pankin ni Jesus nagparintumang kat nagpakpakaasi keng kuana. No kayat mo nga mapaimbaganak kinunana kayat mo may paimbaganak wala na. Kat di verse 41 ko na naasyan ni Jesus kat sinagid na iti masakit kinunana kayat ko umimbagkan. Daytoy kakabsat iti nakaka-amaze nga part iti dayta nga bersikulo kakabsat. Sinagid ni Jesus dagiti agkukutel dagiti adda nga adda ti ketong na. Ket gapu ka dayta nga sinalungasing ni Jesus amin nga pagluntagan ken tradisyon iti dayta nga tiempo ijay daan nga tulag maysa nga narugit nga tao no addaan ka iti sakit nga ketong iti dayta nga gundaway maysa nga karugitan. Aya kadagiti tiempo tay kumaka na medyo na narugit nga adu dagiti narugit nga ibagbagatay no kaks paregan di AIDS wenno nyaman pay kakabsat. Aya ket di nga tiempo no adda ti ketong mo talagang rejected ka. May sakabsat nga narugit nga sakit kunada. Ngem idi nga nakita ni Jesus dagiti nga duwa nga lalaki nga addaan iti sakit nga kukutel na asyan isuna ket sinagid na ida. Wenno sinagid na ida kakabsat. Anya ti makita tayo dito kakabsat. Para kay Jesus saan laeng nga rikna iti asi. Ngem may isa nga commitment nga makipag-rikna, makipagpaset para iti tao nga agsagsagaba. Iti pudpud no kakabsat nga asi tignayen na daytang nga riknam tapno mangaramid ka iti maysa nga banag tapno makipagrikna ka kadayta nga tao. Aya, amo tayo nga ni Apo Jesus ket Dios. Ngem kaya't kuman nga kitain tayo kakabsat, iti imbaga ni Apostol Pedro, iti Aramid, Kapitulo 10, versikulo 38, nga kuna na, amuyo iti maipapan kina Jesus at taga Nazaret, iti sa di naman na lugar, napanan ni Jesus, nag-aramid iti naimbag ka na, nang papaimbag ka, iti pinarparigat iti Diablo, gaputa, at daking kuana, iti Diyos. Kaya, kasta iti biyag ni Jesus, iti adda dito'y daga kakabsat. Iti sa di naman alugar apapanan ni Jesus nag-aramid iti naimbag. Ayat nga kakabsat kasapulan tayo iti maadaan iti panagbalbaliw maipapan iti panakaamu tayo iti sao nga asi. Manipod ti binasa tayo nga paset iti Biblia makita tayo dito nga adda iti maysa nga manursuro nga nagsaludsod ken Jesus. Nya kuno na siya asino ti karubak. Ang kade no kitaan tayo may isang naglaka nga sa ludsod. Naglaka lang sunan ti karubak. Yeah, no kitaan iti aglaw na mo, amo mo no siya asino ti karubam. Isuda dagiti adda nga kabaranggayam, kapurukam. Ang ade, mabalin kaduam nga sumsumrek iti pagadalan. Mabalin nga kaduam nga mapmapan iti kaduam nga makipalingki. Mangmangan iti restaurant, magmag na iti may nga kalsada. Aya, agkakadwa kayo nga agtrabaho. Mabaling nga makitkitam ida kakabsat numapan ka iti kapilya. At iti aglawlaw mo dagiti karubam. Simple nga sungbat ngem adda tinauneg nga kay papanan nakabsat. Ammo dagiti amin nga Hudyo nga imbilin iti Dios nga ayaten da isuna iti amin a puso. Ngem iti Leviticus chapter 19 verse 18
At tinalawag kakabsat nga panangipakita ka dahito nga bilin iti Diyos. Anya ti kunana, di kay agibales. Wano agpenpen iti gura, ngam ayatin nyo, iti karubayo, akas iti panagayat yo, iti bagyo. Siyak ni Yahweh. Kunana, no narigat nga ayatin tayo iti Diyos, kas tamat nga narigat iti panagayat tayo, kadag iti karuba tayo. Agpaisumat aya. Kasatnom nga ayatin iti karubam. Kasatnom nga ayatin iti padam nga tao, kat ti Diyos nga managayat ka dim tupay nga mayat. Kuna na pa ayatin tayo isuda, kas panagayat tayo iti bagi tayo. Iso nga iti saludsod ka na tayo ita, si asino nga rod, iti karuba tayo. Yeah. Si Lucas chapter 10 verse 30 to 37, inaramat ni Jesus iti pangarig maipapan iti naimbag a Samaritano kasungbat dayto nga saludsod. Yeah, siya asino iti karubak. Adamay sa tao nga nagapo Jerusalem ket sumalsalog anapan iti Jericho. Sinanab digiti tulusan inalada amin nga daking kuana agraman iti bado na. Aya kinabkabil da sada pinanawan adandan ni matay. Aya nairanamot at sumalsalog sa iti may isang apadi, iti nakita na dahito yung lalaki, linisyan na, kat intuloy na, itinagna. Masapol nga makadanon isuna iti templo. Saan nga nabayag, dimting iti may isang nga Levita, may isang agad adal iti sao iti Diyos. Sabi natin, Bible school student. May isang tao nga makaamoy iti kababalin, wano karakter iti Diyos. Inasat na iti lalaki, kit kinita na, lilisyan na, kit intuloy na tinagna. Naladaw iso nanti panaga, ti, mabalin nga ko na, naladaw ako, late ako, di school me, so nga, nilisyan na. Limabas mo sa iti may isang Samaritano. May isang tao nga kasali ka nagiti, saan nga kay kayat nga klase nga tattao. Kagurgura dagiti Hudyo, dagiti Samaritano, late nga gundaway. Saan da nga kayat nga pulos, nga agsa maipapan kadakwada, ngam kinuna ni Jesus, ay inasitgan na ket sinaposapon dagiti sugat na iti lanakin arak sana binidbudan. Insakay na iti bukod na nga animal ket impan na iti maysa nga pagdagdagusan nang nang taripato ken kuana. Kabigatan na nangala iti duang apirak ket inted na iti pagdagdagos at agpadpadagos. Taripatum kinuna na ken kuana ket into nagsubliak bayadak to amin ang nagastom. Kahit kuman nga kitain tayo iti duwa nga banag, kabsat nga maadal tayo, iti dayto paset iti Biblia. Umuna, iti inaramid dayto nga Samaritano, kudpudpudno, nasursurok pay, ngem iti namnamaen tayo, nga aramiden kakabsat, iti may nga normal nga tao. Ita nga tiyempo, no makakita ka iti may nga tao, nga nabugbog, ken agangabit ken patay, iti unang aramiden tayo, kat umawag tayo iti pulis, saan ka di? Mabaling nga, hantay nga mabaling nga sa gidin data, datayo iti mapabasol. Kasi dahil ti kaduan, when adam mo ti kapagpaisuanan na dahil ti kapsat, aglalo no natayan dahil nga tao. Ngam awan iti, dahil nga gundaway, awan iti telepono, when anyaman pa nga lugan, nga mabalin nga lumabas iti dahil nga dalan iti Jerusalem, ngagpa Jericho. Katap no agbyag dahil nga lalaki, masapol nga ramidon dahil nga Samaritano, iti aming nga kabailan na, tapno ti kasta maagasan dahil nga lalaki. Mabaling nga makipagpaset isuna when no matay dayto nga lalaki. Nuhan na nga tulungan possible nga matay dayto nga tao. Awan iti mabaling nga pagpilyan na. Well, no sika iti damagig itakabsat, mabalin adu kada tayo ti agked nga tumulong ken makipagpaset sang kade. Mabalin adu ter anamiden tayo. Ada ti papanan tayo, ada ti priority nga dayta ti priority iti dayto nga aldaw. Ada iti katungtong ko nga tao. Ada iti importante nga katungtong ko. Mamati ka adu iti aramidin tayo amin. Amin tayo. Get busy ka kabsat. Ang runan na kada kami nga papastor. busy. Adu iti aramidin tayo kabsat. Laang. Amin tayo. Adu iti masapol nga aramidin tayo iti inaldaw-aldaw. Ket awan iti mabalin mong aramidin no diti baybay no makakita ka iti kasta nga tao iti tinga iti dalan. Ngayon, ibagak ka itakabsat, masapol nga masursuro tayo kas iti inaramid daytoy nga Samaritano. Siya sino ka man, aduman iti aramidem, kasatno ka man kabayag nga agkarkararag,
saan tayo nga maisalakan ang aming nga tattao, saan tayo man nga maisalakan aming ubing. Saan tayo man nga maisalakan dagiti agasawa nga agparparekot iti relasyon da, saan tayo man nga matulungan aming nga tattao nga awan iti pagtaengan da, o nagkasapulan. Ngam irugi tayo kakabsat, iti mangsindi, iti maysa nga silaw, iti tinga, iti sipnget. Kabsat, uray sika ni Mother Teresa, saan mo nga maisalakan aming ubing nga agsagsagaba ijay Calcutta, India. Saan mo nga kabailan? Ngem saan nga dayta iti rason tapno saan mo nga tulungan dagiti tattao nga agkasapulan iti tulong. Wen saan mo nga kabailan amin? Ngem padasem lata nga mangsindiman kakabsat iti maysa nga kandila iti kasipngetan. Start to light a candle in the darkness. Tano da duma iti paset kumat kakabsat amoy mat iti kasasaad ni. Kasasaad ni misis ko. Ito na ag-extend iti blessing. Blessing ko na tayo tulong na dumaagkid-kid dagiti tattao. Pastor, kasapulan kamot, iso nga hangkong alaan day tahaan. Iso nga haan iso nga awan iti blessing ko gaputahan yung alaan dati blessing kong ito ko kada kayo kasi iso nga dagiti duma kapsat. Natuto naman na sila. Aya. Ngayon to no ag-extend kamot ti adda sang kabasit nga blessing mo ko dagitoy. Kat alain dangal tan maawatan dan. Ito namang mangted ka, amo yo ito no mangipaay ka, naragsak di tao, nga pagipaayam. Ang kaday, ito no tinulungam iti padam nga tao, naragsak nga mangamot di nga tulong mo. Naragsak iti paset mo nga makatulong. Haanlaan nga di kakabsat. Aya, sikikita iti Dios di nga inaramid mo. Aya, amin adda pateg na kini Apo Dios di nga aramidem. Ket siyempre, iti paset tayo kakabsat. Aya, adda iti urayan tayo. Anya nga tati aramidin ni Apo Dios. In return, kada ita goodness nga inaramid mo, iti dayta nga padam nga tao. So, nagaduti advantage kakabsat. Into no tumulong ka, into no pairalam dayta asing adda kayong ka. Umuna, maparagsak mo da di pangtidam. May kaduwa, mabangaran ka, nagragsak ka. May katlo, siyempre, amuti Apo dada nga sungbatan dayta nga tartarigagayam. Aya, ket inti sungbat to ti Apo, amukin pa check nga ma-amaze kan to. Aya, kasi iti parang pinang-bless ni Apo Diyos, no, hanggang agkid no kinidkidam, no, imot ka, kung nakmanlaangan. Aya, ket hamong inti deja, init expectarem. Aya, init expectarem. Aya, di, kung nakarod, kinablaawak tatay, may sa daytang nga nakagiver nga maanong ko. Aya, ni Pastor Neme. Aya, ket amuna iti pateg. Aya, amuna iti pateg, iti panangted. Kat mabaling napadasan na napadasak mo iti kasi actually nasursurok may isa nga nakita kinya na ket no kasaad nung i-bless iti Apo iti rason nga duma panang bless ti Apo isu dayjay ruangan iti panangted na ket amoken pa check nga mabalin mo mat nga ramiden kakabsat. Otherwise wala naman tayong pag-aari dito sa mundo ang kaday kukuha mo ni Apo Dios na dahil ka hamo mang iti awan ken ka yeah ti mabalin tayo lang ited kakabsat kada iti kasapulan ket adda ka tayo. Pero wag naman yung sobra. Ta siyempre, kaya titidak nga blessing, kung sobra mo iti tayo, kaya niya ti expectaran tayo in return. So kapintasan launay kakabsat nga maadaan tayo iti asi, kung nagarod makipagpasit, dili ka nagsayaat, nagpintas iti makatulong ayati kakabsat. Ayati nga kakabsat. Sapay ko madadya ti ikawus tayo, may isang kababalin, nga adipon iti may isang kababalin iti Kristiyano dayjay kakabsat. Madaydayaw iti Apo iti daytoy nga gundaway. Well, dawat man nga agtamod tayo ket agkararag tayo. Hallelujah. Apo madaydayaw ka kadagiti sasaom nga inkam inadal iti daytoy nga gundaway. Pakawanen na kami. Duma maliwayan mi Apo Dios iti tumulong kadagiti agkasapulan. Aramidin na kami man kas may isang Samaritano Apo nga daan nga kanayon iti asi kadagiti agkasapulan kada kami Apo. Bigbigin mi, tano da dumaad da iti ugali mi Apo, nga iti sarili mi laeng Apo, iti panpanunutan mi. Lord, pakawanan na kami. Ngimita naawa nga naamuan mi Apo, nga adu dagiti tattao iti agkasapulan, iti serbisyo mi Apo, iti attention mi kang runaan, iti oras mi Apo mangipakay kadagitoy, nga kakabsat. Kadagiti kakabsat nga agladladingit, maupupay kin agsagsagaba iti naduma-duma nga saksakit. Agpakumbaba kami Apo ti sangwanam iti daytoy nga kanito kas mabigbig mi Apo iti kinatanok iti nagan mo. Iti kinaman nga asim o Jesus.
Iti Diyos, iti amin nga Diyos. Iti kasayaatan nga gayem. Iti mangisalakan mi. Iti managayat manubot kinaindaklan nga mangagas mi. Adda ka nga mang tingtingel iti biyag mi. Iti kanayon, Apo. Un Apo, agyaman kami. Iti da iti aldaw, iti pamalagip mo manan. Awan iti sabaling nga tarigagay mo, no di iti makitam nga makawusan kami at Apo, iti akinasanto. Nga adda iti asig kadag iti puspuso mi puspuso mi ket iti sabali ken panagtulnog kadag iti pagayatam, Apo. Apo kararag ko amin. Iti daytoy nga gundaway nga maikawus ko madayta nga kababalin mi, Apo. Agyaman kami, adu ti pagkapuyan mi, adu ti pagkapsutan mi, adu ti banag nga hami nga mararamidan, Apo. Ngem itdag amin kadag iti imam dagitoy, Apo. Kaya't may iti tumulong, kaya't may iti agbalin, Apo, Diyos nga daytoy nga Samaritano, Apo. Kitrugyan mi, Apo, nga sinjan, iti silaw mi, iti daytoy nga gundaway. Hallelujah. Madaydayaw ka, haan, Apo, nga pandakalugi ti panangted. No di ka ti opportunity, tapno di kasta i-bless mi, dagitoy nga tattao nga kasapulan, Apo. Itantanok da ka, Apo, Diyos. Idaydayaw da ka, Apo. Hallelujah, give you praise, O God. It din mo iti panagdayaw, iti panagrukbab, ken panangitanok ken ka iti daytoy ngagsapa, Apo Dios. Madaydayaw ka, itantanok da ka, Apo, ket aramidem nga nabilag ken adaan daytoy aldaw. Aldaw mi, Apo, iti nabalaging nga aldaw ket tarabayem na kami, Apo, di anyaman nga aramiden mi. Madaydayaw ka, iti naga ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Well, iti daytoy nga gundaway, medyo alanganin da jay oras tayon kakabsat. Iso nga iti daytoy nga tiyempo kahit kuman nga kablaawan iti tunggal maysa kada kayo nga agdingdingeg kada gisibsibay at iti radradyo da. Well, advance congratulations kada iti graduate iti Septon Bible Training Center tayo in Tunubigat. Graduate na Bible School students tayo kakabsat. Kanin Tunubigat kakabsat, kahit ko lang nga i-plug when ipakamo naisingsingayan iti agsapa tayo in Tunubigat gaputa adda iti bisita tayo. Malamang addaan sapay ko okay to signal na when sitwasyon na in Tunubigat maaddaan tayo iti bisita. May isa nga kumakanta kakabsat, may isa nga papuri singer. The latest album nga diyan ti Papuri 24 may sa isunod di kakabsat ket makasarita tayong Tunubigat. So nga kararagak nga makatagalog ak Nubigat. Ket i-share yun to dahil Tunubigat. Well, anyway, agyaman na kadagiti kakabsat met nga adda ditoy nga live streaming madamang agbuy-buya kada tayo ti daytoy nga aldaw. Ini Mambiron nga Rivera Pascual. Good morning. Kini Sister nga Lili nga Dawage. Kumusta kayo amin? Dita balasi titaaw Sister Lili agyamanak dati nga programa tayo. Adang i-share mo kada gid pada tayo nga kailukanuan dita balasi iti taaw na impusuan nga panagyaman ko ken ka Sister Lili Dawage. Ore pa gini Sister nga Josephine Alejo Pascual. Good morning. Kini Sister nga Teresita Malagayo. Blessed morning po Pastor Lawrence and family sa atin lahat. Thank you, Lord, for being good to us. Madaydayo ti Apo. Good morning, Pastor. God bless ko na namat niyan. Tiling Lina. Kay oripay kini Sister nga Floridel. Pastor, thank you, Lord. Iti tainlisi na tayo iti bagyo. Kuna na. Good morning, Pastor. God is good all the time. God bless you po in your family. Kuna naman si Sister nga Lenny Giev. Okay, Madam Amat nga gwibuya ni Madam nga Riza Montimayor. Gyaman tayo kabsat kadagiti kakabsat nga taga Gulak, dagiti membro tayo church sa very supportive da. Ito daytoy nga ministry tayo. Good morning kini Isa. Ore pay kini Sister nga Merced kin kada kay amin tagulak. Good morning kada kay amin. Ore ba gani Sister nga Jennifer Caro. Good morning everyone. Kuna Sister Jinky Rakal agyaman ken ka Apo ken ka stamet ken ka pastor makapnek nga inaldaw iti taraon mi nga espirituan iti inaldaw gapo ken ka pastor. Glory to God. Biag mo Pastor. God bless. Agyaman na kakabsat iti binigat ket agwalbalen tayo nga paset. Iti panagdakkel tayo iti na espirituan dakkel nga pribilehiyo kakabsat nga balbalin tayo nga paset nga
dakkel man nga pribilehiyo nga ni Apo Dios ususaran na tayo nga panangidalan kadagiti sasaon nga mangidalan kadagiti sasaona. Ori pa kini brother nga Tolentino Paul, good morning po. Pastor, God bless you po. Sister Rosbel Apostol, congratulations kini Shelo. Ay ati panagraduar na. Edi Kalman, God bless you. Kini Pastor nga Virgilin Pascual Makaling, good morning, di na panantay di last Sunday. Good morning amin, kada kayo amin nga kakabsat, nga gamang dita, member dita di church tayo, Pastor Virgilin Pascual Makaling. Ori pa kini Sister nga Novelin Del Valle, thank you Lord, naimbag unay iti Apo, God bless you Pastor, kastamat kini Pastora Joy. Ayan ni Pastora Joy, at dita Rojas tata, good morning kini darling ko. Lala Deus, kuna na good morning po. Ruth Tabuena, kuna good morning Pastor and family, God bless everyone. Sister Perlin Montimayor, tungpalan good morning kada kayo amin. Dita kini Iris, Ira kini Ivy. Ori pa kini Manong, good morning kada kayo amin dita. Kini Kumarik Sharon Machunanip, good morning kada kayo amin dita nga awan labas na. Kini Lolong Emilio, ayang hipol kinanting nga Fabi. Pastor ni Lola Paz, Pastor Junimil Hipul, good morning kada kayo amin. Si bubuo nga pamilyayo dita Rizal, Rojas, Isabela, karkararag na ka lulo ditoy. Iti panagganan anay nga panaglaing no. Kini Lolo nga Emilio Hipul. Ori pa kini Sister ko Shirley Salazar Blanco, good morning. Dita Luna Rojas, Isabela, Leonida, Mindoro, amen. Okay, ori pa kini Ma'am nga Shirley Dumont, to God be all the glory. Good morning Pastor Lawrence and family and everyone listening to your blessed program. Thank God for His loving care and protection. Kunana. Kini Sister nga Febelin Montimayor, madama mo ting agbibuya Brother Eddie Valbin. Good morning everyone. Leonora Solario, kunana. Blessed morning Pastor and everyone. Kini Sister nga Marilu Malu, ang nasanay ako sa Malu. Napila, good morning ka na kayo amin dita Balasiw, iti taaw, ti Diyos, iti madaydayaw. Thank you very much for watching. Oripay kini Sister Helen Sabiano na imbaga bigat kakabsat kin Kristo. Kini Sister nga Delia Aruk, madamamot nga agbibuya. Alma Bicarme, kuna na good morning po Pastor. And to your family, God bless po sa ating lahat. Good morning Pastor, God bless you and your family. Kuna ni Sister nga Febelin Montimayor. Gemma Basug, pinagpalang umaga po sa ating lahat. Angie Aquino, God bless everyone. Kuna na, wow, iti ayatek nga senior pastor. Nga iso tinang padakkel kanyak, Angel Guillermo, dita Rizal Rojas Sabela. Good morning. Ori pa kini Nina nga Elizabeth, good morning kada kayo amin dita kakabsat. Kini Mark Gusto, belated happy birthday may isang inaanak tayo mo tayo kakabsat. Kini dita Arlene nga Pascual, good morning. Kini Pastor Ricky Nelson, good morning, blessed morning po everyone. Kuna ni Mark, Sister Ellen Lamo, good morning. Melody Gavien, good morning. Okay, kini Starlina, good morning kani Pastor nga Ricky Nelson. Kuna na, a generous man will always prosper. Kuna na, today, yung Proverbs 11:25. Kuna na, dati kami ka manangtad nga Pastor tayo, Pastor Ricky. Emily Ramos, good morning. Leonida Mindoro, good morning. Kay Judith, kay Sister Judith, good morning. Kada kayo, Ma'am Rubelinda Arok Agustin, Josie Ramos, good morning. Kada kayo, blessed morning Pastor and your family. Agyaman kami Pastor, iti mensay, iti Diyos, God bless. Kada tayo amin. Alawen, agyaman na kakabsat tila so titalupulo ka minutos ngayon kay panagdingay iti dito nga programa. Agkikita tayo ito bigat. Ay i-share yo ta dati bisita tayo. Lawan agyaman ket apo iti mapadayawan iti dayto nga aldaw. Lawrence Salazar na imbag nga aldaw iti Martes. Padamuin kay Dinggen. Diyan sa panap ng tinamnan.